Tsis txhob ua neej hauv npau suav, tiam sis muab koj tus npau suav los mus nyob rau hauv koj lub neej. No yog ib lo lus uas kuv nyiam thiab xav muab los hais rau peb sawv daws tau ua kev kawm. Lo lus no txhais tau hais tias tsis txhob pw ua npau suav zoo lawm ces rov qab mus pw es ua npau suav ntxiv koj zaj npau suav ntawd mus. Tiam sis yuav muab koj txoj kev npau suav los mus nyob rau hauv koj lub neej. Ces kuv muab ib qho piv txwv no rau sawv daws nkag siab. Piv li uas koj xav tau ib lub tsheb nyob rau 30 xyoo no, ces koj yuav tsum muab koj txoj kev npau suav ntawd los mus rau koj txoj kev lag luam los yog koj txoj hauj lwm. Koj yuav tsum saib koj ua ib lub hlis no tau npaum li twg nyiaj, ces txog 30 thiaj yuav tau nyiaj txaus koj yuav lub tsheb ntawd kom koj raws tau koj txoj kev npau suav ntawd, ces yog muab koj txoj kev npau suav los mus nyob rau hauv koj lub neej. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav raws tau nej txoj kev npau suav. Ua tsaug.